portugueses que as minhas amigas E ou se com os doar o meus limbo amigos care eu portugueses. folosesc să vorbesc cu părinții mei și cu familia. Aju a sensazione di parlare la mia lingua. ما la mia dare. الهربية ولكن Româna și franceza nu am nicio legătură. سهل Româna și corsicana au o legătură pentru că sunt niște فرنسي عندما كيوخاك سماي O gosto é uma Nu este língua de ceva cor. extraordinar. Este doar o limbă care Às vorbesc vezes cu que as părinții minhas mei, amigas familia ou com os meus amigos portugueses. E arrivato un trabalho quanto ai crianze di agorsica e chi soggetto hai scelto più precisamente? L'ocio. L'occhio di chi? Allora l'ocio è una vecchia tradizione gorsa che si perpetua di mamma a viola e che si impara a notte di Natale. D'accordo, e come si piglia l'occhio? Allora si bia quando una persona dice il contrario di ciò che la pensa. D'accordo, e la persona come è la sa che ha l'occhio? Chi sono i segni? Pena in capo e malasanza. D'accordo, e come si cacciano loro? Allora un solo rimedio, asinadora. Allora una ad versare l'olio tra l'acqua e se l'olio fa di una grande goccia e che la persona l'odio. E come si cacciano loro? Una volta che la sa che ha l'occhio? Si cade a quelle preghiere. E c'è un gesto che è fatto? A mano non te lo gabo. D'accordo. E lei dice già vista tu? Ie. Da quale? A mamma, a mia cara e a mia gumma. Ma sono solo le onde che cacciano l'occhio? Ie. Yeah. E l'hai imparata tu a pregare l'occhio? No. Perché? A mia cara un buon nemico. Ma o li imparata? Ie. Ci credi? Ie. O chaman guidier. dañuy wax chaman dañuy wax sëriñ en sénégalais et chaman benn nit la góor wala jigéen bu ñuy def ay pratique dañ lay conseiller wala ñu faj la si ay feebar wala ñu wax la lan moo mën a am si sa futur. E si va già dappertutto au Senegal o è solo in una regione? ndëpp yee koy def mais xawma ndax dañ koy def fépp Sénégal. Qui hai parlato di una tribu in particolare? waa léebu ay léebu ñoo koy def si xew-xew yi da ngay gis ay dugub ay ndëpp ay fecc ay tëgg sabar et parfois da ngay gis ay nit yu daanu di trans mais lii soo ko defee ba pare après mën nga si jaar weer et lii da nga koy def aussi pour muslu si rab yu bon yi ak selal sa jëm ak sa xel. E l'hai già vista tu? non musuma ko gis et musuma ko def. Ci credi? waaw oui. E come hai conosciuto questa credenza? dama kaa xam parce que sama yaay ak sama tonton ñoo ma ko wax. O do tonton l'ha già vista? waaw c'est tout. Allora, Abdel, dici a dov'ola. الوغ اليوم دوك نهضر معاكم لا ليجوند تاع الكاتو الجيريان. كاين لافيت والمرا كانوا يديروا الكاتو في الشابيتو ومن بعد الراجل هم دخلوا في الشابيتو وقوتاو الكاتو الى مليح مي وقالوا باللي مليح ما لا الغدوه تاع اليوم المرا راحوا شافوا الى الكاتو كان مليح وما كانش مليح ما لا عاودوا داروا الكاتو وكاع والراجل عاودوا دخلوا باه يشوفوا الكاتو الى مليح ولا لا وقالوا باللي مليح مالا الغدوة عاودوا جاو المرا إلا شوفوا إلا مليح ولا لا وقالوا باللي مشي مليح ما بصح اليوم كان لو جور دو لا فيت مالا داروا الكاتو واتالوهم المرا الراجل اللي كانوا في لا فيت ومن بعد كاع اللي كلاو الكاتو شافوا واحد الراجل يفول في السيل ويعطيهم البابي. Ma chi c'è scritto non sto pezzo di carta? في البابي كان كاين الى الراجل يدخلوا وين كاين الكاتو وين المرا يديروا الكاتو ما يخرج مليح. Ma tu siete già entrato in una cucina quando e donne cucineggiano? انا ندخل في لا كوزين وين ماما دير الكاتو. Non ci credi mica allora? لا Ma il gatto i mangi? كاين غير واحد هنا ناكل الكاتو بصح كاين غير واحد الكاتو اللي ما نقدروش ندخلوا قال له سابلا الجيران ما نقدروش ندخلوا بصح انا ندخل Ti piacciono questi gattoni? Hai lavorato in una crianza e fole di agorsica. Qual è essa? وما تسيو
Mi boi in corte barule guidie o mazzero. Uma tiro e uma persona estranha e misteriosa Ie, que ha capacità soprannaturale ie. e è capace di dare a morte D'accordo. di maniera magica. Può essere anche una onda, Ie, può essere un giovane. un giorno di no. E John dice più particolarmente come vage un mazzero. Allora, dia a notte, cascado nei sogni, che un mazzero sottiliosolito, portato da una forza strana, una forza strana. Allora, per percorrere a campagna a ricerca di una breda. Allora, è postato da un albero a un bosco, un bosco impenetrabile. D'accordo. Agguata l'animale che si lascerà, come si dice, a baciaga. D'accordo. Ed è così che lui è cuore d'amore o campa in Deus obeise. E questo. D'accordo. E sai che a letteratura e l'arte in Corsica è in più di creazioni che ammentano un mazzero, ne conosci? E Malconcilio. Sai qual è chi l'ha scritta? Giampaolo Boletti. Bravo. Tu sì, l'arboro di sogno, scoltigato dal vento. Tu sì, angelo demonio, agarezza, o lo spavento. Hai lavorato durante le crianze di Marocco? Hai lavorato durante che? لوتشو الحين Come si dice in maroccano? الحين D'accordo. Mi puoi spiegare ciò che lui? أي الحين راه واحد المرض اللي واحد له زوين ولا انتيليجون ولا كيدير شي حاجه مزيانه نقول له انت راك مزيان والا ما نقولوش خمسة وخميس هادي يكون مريض. E come si caccia? نحزو واحد لابيغ دالان نديروها فوق لا كاسرول المقله ونديروه مع لو فدو وكاين لي الا كاين بزاف لي فورم بحال العين هادي يكون بزاف مريض. من بعد نحزو واحد لا كويير نديروها لا بيير فوق لا كويير ونديروها فوق البنادم ونقولوا لا سورة ديال القرآن. Solo uomini o eone che lo fanno? جوج بيهم يقدروا يديروا. E si può fare anche i giudici? Yeah. Ma come si impara a cacciare l'occhio? نشوفوا كيفاش لي بارون ديالنا يديروهم ونديروا بحالهم. D'accordo. Ma a te danno già cacciato l'occhio? Yeah. Come si... A mercato? كنت صغيرة كنت غير صغيرة شي حاجة بحال 6 وما نعرف علاش ما كنتش مزيان وماما ديالي قالت لي يمكن عندك العين ودارت لي ومن بعد كنت مزيانة. Ti piacerebbe a imparare a cacciare l'occhio? واه D'accordo. Allora, hai lavorato nelle crianze di Portogallo e hai fatto ricerche in un soggetto che è? O bruxo. Chi è o bruxo? O bruxo é uma pessoa que tem consultas para os pacientes se sentirem melhor. Tem pessoas que vão para pegar uma consulta com ele e ele tem aquela morada aberta. Quer dizer, por aberta entende-se ferida. E os pacientes eles vão lá porque eles não se sintam bem, porque têm problemas de família ou têm quer dizer, pessoas que eles gostavam muito foram embora. E o bruxo, para curar as pessoas, ele comunica então com os espíritos mortos para eles para sentir a dor dos pacientes e para eles saírem melhor do gabinete dele. E ele tem um papel de médium
E esse papel é um papel que cuida os espíritos das pessoas. D'accordo. Ma allora, è una crianza che si sviluppa piuttosto in campagna o in città? Em vila, D'accordo. Ma è una crianza antica o una crianza nuova? antiga. Antica. Polichi oggi in 2019 ci sono i portoghesi che consultano un bruxo. Sim. Come sai? Os meus pais já pegaram consulta com pessoas assim, quer dizer, com o bruxo. D'accordo. Tu ci credi? Sim. Ma sei già andata? Não. Strigoii sunt niște creaturi care fac parte din folclorul românesc. Există două forme de strigoi. Strigoii vii, care este un fel de vrăjitor. El fură bogăția oamenilor ca laptele și grâul, dar poate să oprească ploaia, să pice grindina și să omoare oamenii și animalele. Există și strigoii morți, care sunt foarte periculoși. Este un personaj complex, odată uman și odată demonic. În general, strigoii sunt niște suflete tulburi care ies din morminte și se întorc pentru a-i chinui pe cei dragi până o să-i omoare. Nu este un zombie, dar există fizic. Succesul Draculei și faptul că strigoii sug energia celor dragi. Aceștia sunt legați de vampiri. Originea strigoilor este în adânchitate. Este o reprezentație de spirite rele. Aceste spirite nu puteau să se ducă în paradis din cauza lucrurilor rele care le făceau. Ma aspetta, Andrada, allora i strigoi esistono in vero? Da, de exemplu, Contesa Erzsébet Báthory este cel mai vechi exemplu de personaj istoric numit strigoi. Ma chi è Bigaera Pogubresu? Ea este născută în 1562 și moartă în 1614. Ti immagino a beura te strigoi? Nu prea știu pentru că niciodată n-am văzut. Ma ci crei allora? Da, un pic.